wa bana bophelo ha bo batla re o ele dintho tse ding hodimo. Bophelo ha bo e batle ntweo. Bophelo ha bo batle motho ya welang dintho hodimo. Bophelo ha bo batle motho ya iketsang tsebanyane haholo. Bophelo ha bo batle motho ya nahanang hore o tla ba le karabo ya ntho ye nngwe le ye nngwe bophelo ha bo e batle ntweo. Ho na le matsatsi a mang tla fumana bophelo bo makatsa. Bophelo bo tla o etsetsa diepe ntate. Bophelo bo tla o tsokotsa. Ha o so tsokotswe ke bophelo, ha o so phele. Ha o so tsamaye hantle lefatsheng mona. Ha o so khoptse wawa. Ha o so tsamaye lefatsheng mona o sa bapala. O wa bapala bophelo bo ka o makatsa. Bo makatse wena o nahana hore dintho di hantle, ntho di bo makatse bophelo. Bo makatse bophelo bo bontshe sepoko. O bone sepoko se nwa motoho motsheare. Bone sepoko se nwa motoho motsheare bo nke bophelo he ngwaneso. O bone sepoko se bapala le dinqanqane motsheare tsatsi le tjhabile o jwetsa ntho e kgolo. Bophelo bo batla bo hlomphe. Bophelo bo batla bo ele hodimo, ha bo batla bo ele hodimo. Ka puo ya rona re tlwatseng ha bo batla bo phapele, o bo phaphe, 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 o be phapios. Ha bophelo bo se bo tletse ka matla, bo tla o betsa o ntse o tshwere bebele. Bo tla o betsa bophelo o tshwere buka di buka, bo sharp. Bo sharp bophelo o tshwere bebele, bo sharp. Bo kenye phafa, bo kenye spadi. Bophelo. Bophelo bo batla tlhompho ngwaneso. Bophelo bo batla boikokobetso. Bo tla o shapa bophelo. Bo tla o shapa o apere sephiga. O di tšhentšha diphiga tsena. O di tšhentšha. O tšhentšha di-just code. O tšhentšha melamu ya o tsamayang ka yona. O ya kerekeng kapa o tswa kerekeng. Bo shape bophelo. O shape bophelo. Bophelo la o etsetsa moferefere. Mme ke a o kopa ngwana mme. O ska bonka fela. O ska bonka fela. Bo shapa o le morui. O ina le tšhelete e fele tšhelete. Ho na le batho ba bang ba o ba tsebang. E ne le barui ha o hola. Mme ka jeno ha o kopana le bona. O theola meokgo. Ke bophelo. Ke bophelo. Ke bophelo. Bophelo bo nkela koloi. E jowe koloi ba e late. Ba tsamaye ka yona. E jowe. Ke bophelo. Ke bophelo. Mme ha bophelo bo wentse jwalo. Tseba hore bo a o rata mme ebile bo a o ruta. E re ke phete mantswe yana. Ha bophelo bo wentse jwalo. O tlo tsebe hore jwale bo ya o rata ebile bo ya o ruta. Ntho ye nngwe le nngwe ye o hlaelang bophelong ke thuto. Jwale o kena sekolo sa bophelo. Jwale o kena sekolo sa bophelo. Ka morao ha ona titjhere e meng e ntseng e re ho wena o nepile kapa wa nepa. Wena ka buena o kena sekolo sa bophelo. Mputse. Shapa bophelo. Bo shapa o rapela. O rapela o heletsa. O le bitsa le hodimo lena, o le bitsa ka mabitso a mangata. O lo shape. Bo shape bophelo o tsamaya dingaka. O tsamaya dingaka ngwaneso. O gapa bile o gapa le ka ditsebe. Bo trape man. Shape bophelo. Bo tle ngwaneso o di kentse ka hanong, o di koma. Bo shape bophelo. Bo shape o tlamme hore ha nna ke bofile bo betse bophelo. Bophelo bo batla o bo hlomphe. Fela dumela momamedi e motle ha bophelo bo o tsokotsa, ha bophelo bo o etsetsa moferefere. Bo re ho wena, hey, ithute, bo fetoa titjhere ho wena. Mme bophelo ha bo fetoa titjhere ho wena, bohloko ba teng gore dintho di ba practical, di a bonahala, ha ona theory moo.
e ba ntho tse practical a iyo theory mono ha ona ntho tsa mangola mangola e ba ntho tse tsalang o di shebile bophelo bo ka o shapela ngwana ba utlwa bohloko ngwana wa hla mono wa bona hore eno e ka ra isa le ngwana ka eng ke bophelo bo jwalo ngwana wa ka tsama a ipha lenyalo a lenyalo ntsatsi lenyalo ha khutla tla lapeng wa mophia wa re ngwana ka o a tswa lapeng o le tjena wa phia ile mora hao wa phia ile moradi hao ile bophelo bo fihlile bo mo kenya kwepiri bo mo kenya phafa bo mo kenya le monna o ka tlung bophelo bo ka mo betsa ka face ba mo etsetsa mo ya ra mo sheba hore wa ipona bona he o jwang le mosadi wa hao a ka nna fumana kwepiri ya bophelo phafa ya bophelo ho motho montle wa tswa ya ra ke bua mantswana ka ba ka fufulela ka utlwa mmele wa ka o tshesa bohloko ke ka ho ke reng wena o tle o mpotse hore na bophelo ke ntho e jwang ke ile ka bobona ka ba ka ithuta le hore sephoko se phela jwang ka ba ka ithuta hore ha sephoko se eme hekeng ha sephoko se dula hodima ntlo ya hao letsatsi le letsatsi se hihitsa ha sephoko se dula e re ha o kena ka koloi ha hao e be se a o hlatsela o kwale difestere ka ithuta bophelo ka ithuta bophelo morena ka go na letsatsi le nkileng ka ba ka bina sefela se neng se binwa ke ntate a rata o re bintsha sona ka tlung sefela sena se re kutlwa lerato